na kha pen paisan pawi na mankhiat na kha pen a tha bei ding. An ne kei leng na i sem zo hia? I sem zo lo. Bangci i gilkial leh i ci ling. Kha an na nek kei leh na ci ling ding ahi ve. Mi na phat hang nang phat zo nawn lo. Mi lung a dam hang nang lungdam zo nawn. Mi Thanksgiving Topa tung a ciang nang no. Nang a ding na lungdamna la kiam tetek, kiam tetek, kiam tetek ding. Na kha tha hong nem, na kha tha ke ding. Tua ahih ciangah bang ne ding, Pasian kammal ne ding a cihna hi. Amen. Za duh kei silngote ne kei un a cih pen, hih lamah a om hiam bel thei lo. Inn lamah nidang phone popular ahih ma a pen cartoon, word thu lai kisim ahi ve. Tun hia veka internet a om ta ahih cianga lai kisim nawn lo. A dangdang kine ta. Maw, a dangdang kine ta, phone bekbek ki-en ta. Naupang nono hi tantan a mit man teu, tantan a mit teu hi cia pipi pha e. A mit man bang hang phone te, iPad te en lua. Kha lam an kine nawn lo. Thu-um mite, pastor te zong Pasian thu gengen a yanga aman a breakfast Lai Siangtho la sim lo. Lawmten ci ahi ve. Ana a taten ka pa thu a nget lam mu keng. I tate in zong nu le pate i thungetna, hun i lakna hong muh ding thupi. Nunu man nai lo, sam kei vo. Pasian tawh thu ka kiho. Tua bang dan. Tua cianga ka taten nunu thu ngen lai. A deih uh, a gen nop uh tam hong ngak. Pasian thu ne ding a cihna hi. Amen. Leitung nate a tuamtuamte hemkhia dingin a Pasian kammal sim ding. Breakfast, lunch, dinner thum kinei ahi ve. Thum vei sim ni ci keng, khat vei bek sim lecin na nuntakna kikhel khom mahmah ding hi. Amen. Lai Siangtho sim lo a thu um mite, biakinn i pai hang siate gen pen computer i set lo. Eite pen Lai Siangtho kigente pen mangngilh in a, i lungkim lohnate pen mangngilh lo sese e. Maw, hun kizang pen a vekpi a kiciamteh zo lo. Na phone tawh ciamteh in, laibu tawh ciamteh in. Maw, in a Lai Siangtho kammal khat peuhpeuh pen kiciamteh zo lo. A yang thu hoih lo, thu pha lo teng, na vakna, na ciahna, biakinn ah tua teng ciamteh. Siapa thugen, sianu thugen, nipi ni-a i siapa in hong ci din tawmkhat man le mudah pianpian lai. I siapa mahmah zong, tua dan kei hong cihna hi mahmah ta zen. Kilungkim lo tawh kicia. Lai Siangtho i cih bel na ai ve. Hong kawk ziauziau, cik, cik, cik cihna. Amah ngasa zong nisa luai cia sikuan ta ni cia om e. A tua le ngasa a ling neite hong paina, ahi a ngasa sikuante a suttak tei e maw. Haksatna khawng, a dana Pasian kammal pen ei a dinga damna, teina, kalsuan zawhna hi. Amen. A nihna, silngo sawh loh an lum pawi a cih pen, bang etsakna hiam cih leh Thuciam Thak ah Pasian kammal tawh Jesu in ci ai ve. Tua Zaduke i silngote ne kei un a cih bangmah, keima i lungdamna thu, ka kammalte a ngaite, ka thu hong mangte ci den ai ve Jesu in. Thuciam Lui sungah zong Pasian thupiak a mangte a thupha ngah dingin ah khat, khuapi a om zong, khuata a om zong thupha ka pia ding hi ci ai ve. Amen. Pasian thupiak a mangte ci ai ve. Lai Siangtho a sima a neite tampi na theih ding kisam lo. Na theih sunsun nuntakpih ding kisam hi. Amen. Tuna hong hanthawn nuam ing ei. Ni khat thum vei sim ding ci zo kei. Ni khat khat vei peuhmah sim sawm ding. Ngah sawm ding. Nang sang pai lecin lai tampi sin ding, lai tampi thei ding, ciamteh ding. A yang Pasian kammal ni khat a khat, verse neu khat na ciapteh zo kei leh na nuntakna bangin hong makai ding. Thu um na hih leh maw, Jesu sang na hih kei leh bel kigen thei lo. Thu um mi na hih leh nang a ding na nuntakpih ding a tomno khat beek i neih i sim ding. na lot ngah kei zong sim limlim lecin bengdan a na lungtang sungah Pasian kammal kikholkhol ding ahi ve. Amen. Sim lel ding. Sang na kah kawm tua tan 10 ei mi khat taga ahi ve maw, Mung a cih khat tan 10 ong ahi ve. Lai Siangtho bu pua den a cusinah a sangah sim. He, nang bang cia tua Lai Siangtho bu sim ni a ci. Aw, kei Pasian kammal hi sungah, Pasian a zahtakte pilna kipatna hi ci cia Pasian kammal sim phot. Tunah tan 10 ong bek tham lo hi Kawlte inah nang bang naupang dang mah om kei ci inah Japan a sang kah nuam niam, US a kah nuam niam, koikoi a kah nuam niam, a vekin ko ong sin ung ci. Amen. Amen. Lai pil lai thei ka tagah naupangte kiang tu laitak maths ong hilhsak ahi ve, sum la lo. Naupangte sang a tel zo lo, tan 10. Tua Mung in ong hilhsak le nunu ol lua thei ung ci mawk ahi ve. Hilhsiamna hih pa tungah om. Bang hang? Pasian pilna kipatna pen Pasian. Amen. Ni a bawl, khuavak a bawl, ni khat ni-in tua a bawl a, ni nih ni-in tua a bawl, maths a bawl Pasian hi ei. Amen. One, two, three a kipatkhiatna ni khat, ni nih, thum, li, nga a ci masa pen Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua ahih ciangah en Pasian kammal i lunggulh ding, i neih ding kisam hi. Muvanlai i thei hia, muvanlai? Muvanlai inah an a nek ciang ci ahi ve. An pen a sisate ne lo maw. I thei hia muvanlai? Thei mate. Naute i thei hia muvanlai? Bang ai ta gen bawh leh. A gingtakin Mangpau tawh. Inah tua in ci pah ni amau cih pen maw. Tua in an a nek ciang a si khawng, a uih khawng ne lo. Aman pen van pan leng inah tuu a tai lai khawng. Bilpi maw, bilpi i thei hia? He, no pil lua. Bilpi a tai lai khawng man ziau. Man ziau inah van a lenpih inah singkung tung dawn a paipih in tua pen bal. Bal in ne. A nek khit ciang tua pen a sunga teng a bei khit ciang than ziau e, lumlet ziau in a bilpi mul a hoih thinthen teng pen a muaiza suak, a lupna, a bu suak. Gan sisa ne lo, lungsi ne lo, a uih ne lo. Tua hi ciah Lai Siangtho sungah muvanlai tawh ei hong genteh den ahi ve. Pasian a lamente a tha dim ding, Pasian a ngakte a tha dim ding a, muvanlai bangin a kha a thak a po ding hi ci ahi ve. Amen. A lui ne lo, a thak, a thak, a thak, thathak. Maw, inah a nihna pen Pasian kammal nisima a hoih lote, zaksa, zan ni a nipi ni humsel a zata, tuzing Lai Siangtho sim nawn dah ning hi lo, tuni a ding Topa thungetna, Jesu'n bang ci, koici thunget ding ci a hilh ciang, tuni ka khamkhop ding a nong pia in. Amen. Hih a i nek an bek a ci hi lo ahi ve. A yang tua pen nang na bank card sungah sum om ding maw? Sum dollar 10,000 bang om le, Topa tuni ka khamkhop ding a nong pia o, a nong pia o cih thu i ngen dia. Den ciang na card tawh McDonald maw, ahih kei leh bang maw, KFC maw, ahih kei leh bang sai maw, ahih kei inn ah zong an huan ding, antang market ah kilei khin. Tua hi ciah an la kihuan khin gige. Topa tuni ka khamkhop ding an pia in, i ci dia? Ci lo ding. Bang hang? A veka leisa huansa a om. A yang tuni Jesu'n bang ci, ci in ci mawk ahi ve. Amen. Na bank card sung bangzah ta sum a om hang, na nu na pa in inn ah an a huan khit hang, Topa tuni ka khamkhop ding a nong pia in. Na pumpi an ding bek tham lo, na kha an ding a cihna hi. Nisima tuni a na thuak ding, na zak ding, leitung haksatna, leitung buaina, Kawlten ci ahi ve, mi pen kum 100 kinungta lo a yanga, a muh taya yin san ya ding. Buaina 100 kithuak hi ci. Nisima na piau na lungdam mahmah laitak a den ciang kilungdam nawn lo. Haksatna, upmawh lohna phone pan pai thei, upmawh loh ciah cianga innkuanpih pan hi thei, tate kiang pan hi thei, lawmte kiang pan hi thei. Tuni-a na thuak ding khempeuh Pasian tate pen leitung a zote ci ciang na zawh nadingin ah an ne ding. Amen. Tua na nek kei leh, oh, hong kap dia ve, thaltang banga kipuk, kithanem in ah tua dan hi. Tua ciang a nihna, silngo sawh loh anlum pawi pen sianthona, Pasian kammal nek ding cihna, etsakna, i tapidaw nuntakna hi. Tua hi ciang na pianthak khit, ka pianthak khit leh Lai Siangtho pen sim loh theih loh i kha an hi. Ke a thumna, a thumna ah kaito ding, an pal. A thumna pen an pal pawi maw? Kaito lai uh leh. A neu bangzahna ai ta? 10na maw? Sim ni ei leh. Piak leitangah note tungin an na lak uh ciangin, note in an na lak uh ah an pal lom khat siampipa kiangah na paipih ding uh hi. An pal pawi kici. Ci ni ei leh, an pal pawi. A masa bang ai ta? Paisan pawi, silngo sawh loh anlum pawi, an pal pawi. An pal, PAL. First fruit maw? Tua i Thanksgiving hih hih pen. Thanksgiving i hih hih pen. Hih Mangkang gamten public holiday a a neih uh pen hong piankhiatna hih Lai Siangtho lui-a an pal pawi, an tun pawi maw? I khualam i om cianga nahtang khawng, an khawng, buh khawng tawi ngeingai in biakinn ah kitun ahi ve. I inn a i at masak pen, i lo a i at masak pen biakinn ah kikoih. Tua November kha pen an pal pawi cin, pawlkhatten an tun pawi zong ci-in ah inn lamah kinei. Tua pen hih Israel-te i an pal pawi tua a kilato ahi ve. Kong piakna, thupha kong piakna mun ci ahi ve maw? Ei zong USA suak ve. Na tun ciang, hitak na tun ma Malaysia hi ding ahi ve. Pawlkhatte India pan hi ding ahi ve. Khamtung pan Zangkong ah, Zangkong pan Malaysia ah, Malaysia pan USA ah. Na ngah masak thuphate Pasian tungah piakhia in. USA na tun ciang hi pan lo in ah, Zangkong na tun laitakin ah bang thupha sang masa ni a? Lo kho nawn lo hi ve hang. A masa i ngah thuphate i an pal hi. Amen. Amau hih kong piakna gam na tun uh ciangin ah, cih Khanaan hong piakna a tuntunna uh ah, a lo a piang an masa pen Pasian biakinn ah siampipa kiangah na paipih ding uh hi ci. An pal pawi. In ah tu dong a nei uh ahi ve. Bang hang tu dong nei? A neih kei uh leh, a neih kei uh leh tua ci ding, tua ci ding cih om ahi ve. Tua bangin na bawl leh, tua bang, tua bangin thupha kong pia ding hi cih om ahih cianga, tua ahih kha lote pen daupai lo. Koikoi a om zong daupai lo ahih cianga, Jew minamte, Israel minamte in lau mahmah, Pasian lau mahmah in a tuntunna uh ah, Israel gamah a ciah zawh loh hang a tuntunna uh ah hih an pal pawi maw, first fruit pawi, Thanksgiving pen Pasian tungah amau nei den. Hih America gam pen Jew minam, Israel minamte tampi om ahih cianga, hih bang dana a kibawl theih nadinga zong hong piangkhia. A history bel tampi ken ahi sung le gam tuamtuamah hih pana kibawl masa in gam tuamtuamten zong tua ni pen public holiday dana kiciamteh to ahi ve. Pasian theite i pat ahi ve hih pen. Amen. Hih Lai Siangtho lui sungah a an pal tua banga na ngah masak uh Pasian tungah bia un ci-in ah Pasian i sawl. Tua banga na hih uh leh Topan bang ci, na an uh a susia thei dingte keiman ka hemkhia dinga, na an uh pung ding, thupha na ngah ding uh hi ci. Paunak a lian 3 a neu 9, 10 ah, na an palna a masa tawh Pasian na biak leh na an sal dim dinga, let ding a ci. Amen. Dim ding, let ding maw, thupha kong pia ding hi. Ei i thuphate dim ding, let ding Pasian i deih. Hih anpal pawi cih pen Israel mite Pasian in ah kalkhat khit kalkhat Egypt gam pan paikhiat cianga silngo sawh loh anlum pawi nesak, tua khit ciang a ngah khempeuh uh a at masak uh. Gentehna bang ei i inn lam ahih leh ak kikhawi, ak a tui masa pen biakinn ah kipaipih. I huan sungah tunno apple ci leng gah loh hi ven maw. A gah loh hang, ong gah ciang a gah masa biakinn ah. Amen. Meitei gah lo tu laitak a gah ciang a gah masa lo ding, Pasian biakinn ah paipih ding a cihna hi. Tua leh en lo kho lo, huan ah apple la nei lo, meitei la nei lo, bang pia ding maw, bang anpal en nei? Sum hi lo maw? Na sem, kha masa, lawmten ci, kha masa ka ngah masak pia leng a kik ciang bang ne ding? A hiang, a kisin Singapore a tentan ka piak ciang, Pastor Nuno, Singaporean ten za ngei lo uh e amau. Ko i bang za ngei kei ung ci. Tua ciangah kisin nai ve. A khasum a san dollar 2000 val pen hih kisin ing, bang a ci peuhmah hiam ci. Kisin nai ve. Tuni dong kei zong kisin. Hih USA kong tuna hun ka zat masakna Khalkha pawlpi ah, aw siamah lungdam, kan i lawm tuk, ci-a ong nohset masa lai-ip ong kipia masa pen kei a dinga ka anpal ai ve. Tua pen kei tawh kisai lo, Topa nong piaksa hih USA gam leitangah tung ing ei. Topa aw, nong piaksa thuphate sung pan ka ngah masak hi zah hi ei. Dollar 1000 bang hileh bang cih ding cih khawng maw, en sese lo Pasian a. Amen. Tuni dong Pasian in ah tua bang dana ong kalsuanpih. Tua lawmten a piakkhiat uh dong zawng lo, a za uh khang a company ah. Amen. Tuna piuhte nurse ten, tua pen hih ei mite nurse te a di haksa di ai ve maw. Tua nurse ten a khasum bup uh a piak tak cianga hangsan siamah kisin ning kei, dollar 1600 pia. Lamdang lua Pasian i a sik dan pen lamdang gen kik ai ve. Na kisin ngam leh bangci Lai Siangtho sung na ansal dim ding ci ai ve. Amen. Aussie bang leuleu cia amau kha a sang lo uh ai ve. A kha a sang lo amau, a nipi, a nipi a sang ai cianga, tua nipi a ngah masak Monday ni-a a ngah nai 8 a sep le nai 8 sunga a sep sum pen tuatin Pasian tungah pia uh. Amen. Cih dan. Tua pen en lo kho lo i piak theih sum. Tua le ei sang naupangte en sum la ngah lo, ei a ngah mah ci ve aw, dena i nu in banga food stamp ngah ci lo hia? Ha, kumpite hoih lua. Pension la ngah lai, naupangte kumpiten vak lai. Maw, pawlkhat nuten ci ai ve, tua a tate food stamp teng tawh shopping pai mang in ah, kha khat zong khom nawn lo ci. Kha khat khom dia a piak ai le zek to ding. Tua a masa a pen Pasian pia ding. Amen. Amen la na ci kei vua. Ut pha lo hi nute. Haksa a hia le guai. Ut pha lo hia? Ha? Ut pha lo hia le? Siamah nono ci hi lo, Lai Siangtho ci maw? Thupha i ngah nop le, mailam i daupai nop le. Amen. Tua pen bang a etsakna, tua len i nuntakna bang a etsakna. Topa, ka pumpi kei a hi kei, ka neihsa zong nang a hi kei a cihna ai ve. Pasian nang khempeuh in nei ci ei ci a, totally ki-ap theihna dinmun hi. Pasian neisak cihna hi. Tua pen maw? Piangthak, piangthak, Lai Siangtho sim, a thumna ah i neihsa i hunte, ei tawh kisai lo, Topa i neihsate, Topa a hi ci thei ta dinmun a cihna ai ve. Amen. Na sem kei le an kine lo ding. Keima zonsa, keima kong vaksa ve, phelpha lucin, cih khong. Lella lucin, lemlam lucin khong i cih le, tua dan ang kici kik di ai ve. Ina, Kei kong vaksa, kei sepsa, kei, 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 kei a tam cianga Pasian tungah biakpiakna hi zo lo. Tua ahih cianga Israel mite Topan na ngah masak uh, na at masak uh Pasian tungah pia un. A neihsa uh pen Topa a ahih lam a theihsak nadinga a lahna hi. Amen. Tua leh Lai Siangtho thakah bang ci, ei tawh kisai maw? Hih thuciam thakah bang om hiam cin, Jesu ngiat pen an pal ahi ve. Harvest pi, an lak pawipi taktak pen a sawt lo a hong tung ding hi. Jesu pen amah le mah an pal kici in ah, Jesu pen mi siangthote tawh sihna zo a a thawhkik ciang a masa in tho hi ci. Amen. Jesu pen bang ai ta? An pal kici. Bang ai ta? An pal. First resurrection maw, Jesu a thawhkik masak, mi siangthote tawh a thawhkik masak pen an pal kici a, an taktakte a cian lai tua eite i ve. A sawt lo a eite vantung gam Jesu nong sam ding, tua ciang ei vanah leng ding. Guai, i pai dia, i leng dia? I leng dia? Leng ding maw? Ei pen harvest pi di i ve. Harvest masa neu pen Jesu le mi siangthote. Thuciam thakah tua pen Jesu maw? Inah, tua le Jesu ngiatin a an pal pen Pasian, Pa Pasian tung lak, koici lak? Mazi dah lua, Topa aw, ka Topa koi a om na, a kah tak ciangin ah Topa Jesu in, Mazi ci a sap leh Jesu aw pen thei ai ve. Jesu aw pen thei ai cia Mazi nuam lua in, Topa aw, ci-in ah a kawi sawm leh Topa Jesu in bang ci, ei, hong kawi nai kei o, ci-in ah Pa Pasian va kilak phot ning ci hi. Amen. Ama i thawhkikna a masa mi kikhoihsak lo. Kua pia? Pasian. Kua pia? Pasian. Tua le nang zong sum nate hi lo, na thawh ciang na hun masa pen Topa aw ci Pasian i hopih ding, Pasian in deih hi. Amen. Mi tawh kiho masa ding zong hi pah lo, Topa tawh kiho masa ding. Hong pai vua le. Tua le koi ciang tung ta ci kik ni le, Pasian pawipi nam sagih thu kisin in ah, pawi nam sagih thu sin in, a khatna bang pawi, paisan pawi, anlum pawi, anpal pawi, thum kizo ta, li cian lai, i nai hong paipai ta i cianga, maw, hong tungtung zong om lai, ina, zom toto ni ei, a lina. Tua silngo sawh lo an, tua an, kah toto ni ei, an, kah to le, 12, 12, 13. Tua anpal pawi khit ciang maw, ni 50. A neu bangzah na ai ta? I zo lai pen. Ka, 13 en to ni ei. Ni 50 a sim cih khat hi ding ai. Kai to lai. Kai to lai. Om lo a ia le ni 50. 16na maw. Ka le, i vekpi in sim ni ei. Ka pan kik ni ei le, a Sabbath, a Sabbath hi lam. A Sabbath sagihna khit a zing ciang dong ni 50 dong na sim to ding uh a, tua ciangin note in Topa tungah an thak tawh biakna paipih ding, na paipih ding uh hi. I sim suksuk ciang tua pen, tua an teng pen mei tawh hal ci ai ve maw. A ni 50. Tua anpal pawi khit ciang khat, nih, thum, li, nga a sim, a ni bangzahna? Ni 50na. Ni 50 i cih pen Greek lai-a pente, no? Pen, no, bangci kha zazen a. Pente a cih pen 50. 50 a cihna hi na, Pentecost pawi kici maw. I pawipi nam lina pen bang hiam cih leh ni 50 pawi in ah, a pawi min in Pentecost pawi. Ci ni leh Pentecost pawi maw. Ni 50 pawi maw. Pente, Greek a maw, Hebrew. Ina, tua anpal pawi a piak khit uh cianga ci ai ve. Sim toto, sim toto, ni khat, ni nih, ni 50 a cin ciang. Tua bangmah ni sagihna semsak lo in ah, ni 50 a cin tak ciang. Tua a masa a Paisan pawi lai-a a bawlte maw, tuuno paipih ana, a tuuno khawng bilka deih lo ai ve amau. Bilka khawng deih lo, a hoih pikpek paipih ding, an zong a limci paipih ding. Nang ngai ni ei, man dek takta. Ina, a limci teng paipih ding. Tua ciang anpal pawi dana, an nek tui dawn, singgah lohing maw, tuate paipih ding. A vekah hih Pentecost pawi ciangah a mai-ah pawi thuma a kihel a zat teng khempeuh paipih ding ci. I tel hia? A kitel hia? Gen kik ni maw? Ni 50 pawi a cih pen Pentecost pawi kici in ah, hih pawi tak cianga a dangte tawh kibang lo in ah, a masa a, a pawi a, a masa pawi bang ai ta? Paisan pawi. A nihna, silngo sawh lo anlum pawi, a anlum mahmah Pasian mai-ah paipih ai ve. Tua cianga a thumna ah anpal pawi. Tua singgahte paipih in, tua teng khempeuh bang ci hiam cih leh ban ha le Pasian mai-ah ci hal in ah, tua ni 50 pawi pen meihal pawi. Hal khin a veka, tua banga mei tawh, tua banga biakpiakna in, amau i upna pen, tua a halna a gimnam pen Pasian in a za ding hi cih tawh Pasian mai-ah a paipih hi maw. Ina, tua pen Thuciam Thakah bang etsakna hiam cih leh Jesu thokik ta. Tua pen hoihtak na ngaih kei uh leh tel zo lo ding maw. Jesu thokik ta, a thawhkik khit cianga i sim, thu-um mite lakah ni bangzah kilang ai ta Jesu? Jesu ni bangzah kilak? Ni 40 maw. Thomas in ah um zo lo ai ciangah a khut mahmah kilak. Ni 40. Ni 40 a cin khit ciang amah maw, van ah kah ai ve. Na ngak un ci ai ve maw. Jesu in ah thu-um mite kiang, na ngak un, Kha Siangtho hong kibua ding hi ci. Tua Kha Siangtho hong kibua ding hi ci-in amau zong Jesu le a nungzuite inn tung nungah, Marku inn tung nungah ngak takpi a ngak uh leh tua Jesu a kahtoh ni 50 ci leng, ni 10 a cin ciang suak ve. Leitungah ni 40 om ci leng, Jesu a kahtoh khit ni 10 a sim, a veka a sih khit a thawh ni 50 kigawm ni a, Pentecost ci-in ah mei bangah lei tawh a kibang mei pen pa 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 cia kia, 120 tungah ia a lu tungah kia, tua ciangah a theih loh uh kampau, o sharabarabaraba ci pau kei uh. Min hihte mihai ahia le, zing tungtung zu kham uh ahia le, lenggah tui ne ahia le, min zu khamsa. Tua ni-ah tua Kha Siangtho hong kibua. Hong kibuak tak ciangah mei bangah a lu tungah tu in ah hong kibuak tak ciangin ah, tua takte Peter zu pen a nuntakna hong kikhel in ah maw. A nidangah Jesu a lau mahmah, a meidawi, nang Jesu nungzui hi lo na hia a cih leh, ken thei keng a ci pa pen, na thah uh Jesu singlamteh tung pan thokik ta hi ci. Tua Pasian thu a gen leh, tun ken Tedim pau a kong gen maw, aman zong ama pau a a gen leh, tua gam pana hong paite, Judah ten Judah pau, Greek ten Greek pau, amau pau ciatciat a, Kawl pau, Mang pau, amau pau ciatciat a, a vekin za in mi tampi Jesu Gumpa le Honpa tua ni sang hi ci. Amen. Lena hih Pentecost pawi, Israel-te i tua pawi pen Thuciam Thakah Kha Siangtho kibuak pawi a cihna hi ci. Tua leh ei zong i nuntakna ah piangthak ta, Lai Siangtho sim thei ta, na nuntakna Pasian a hi cih thei ta. Tua ciang bang, i pianthak khit ciang Lai Siangtho sim, tui kiphum hi ve hang maw? Tui kiphum ta hia? Tui kiphum, tui kiphum ta hia? Baptai. Ha, pawlkhatte piangthak lopi zong tui kiphum om ai ve maw? Ena, pianthak khit ciang Jesu kei tawh si, kei tawh tho cia a ki-etsakna tui kiphum. Jesu in bang ci hiam cih leh, Kha Siangtho sungah kong phum ding hi ci. An palpawi pen i neihsa i nuntakna surrender thei, kisubmit thei, Pasian tung commit thei, Pasian ap thei ta. Ena a lina Pentecost pawi pen Kha Siangtho, Jesu in Kha Siangtho na sang vo cih bangmah Kha Siangtho kisang. Tua Kha Siangtho a sangte hi a seal om hi ci ai ve. Ni khat ni ciang Jesu meitung tuanga hong pai ciang a kiciamteh Kha Siangtho note seal bangin ciamteh, tua a ciaptehte bek a kilato ding ai ve. Tua a a pai lo teng pen leitung hun bei ciang guk guk guk, tal a kikhen ding, khut a kikhen ding maw thei lo. Tua tawh hell a pai dingte. Tua hi ciang Kha Siangtho seal i kikhet ding thupi hi. Amen. Amen. Tua ciang ci ni. Ena na zam saisai unla. Nambat ngana, a ngana pawi. Pengkul pawi maw? Pengkul pawi. Tua pengkul pawi pen amau banga zang hiam cih leh trumpet maw? Bul tua banga, tua pengkul pawi amau tum uh ni sagih tawntung pawtpawt ci ai ve. Singapore ah ken tentan ka piak ciang a tua zong hong ngiat maw, hong in zong lak ngiat. Ya, i hun zong tam om kei ina. A tua pen amau bang hang hih pengkul pen thupi sa? Hih horn pen bang hang thupi sa? Amau a ding tua hornpi pen bang hiam cih leh, a vanzat a thupi mahmah ai ve. Ngaihsun le uh cin, Egypt gam pan a paikhiat vua mi tan guk bang pen phone la om lo. A cina, khaipite, cingnote, cingcingte, siapa, siapau, ukit, tua bang phone om lo. Siapa in nong tun pah lo uh ciang kua teng hiam maw phone sam dan ai ve maw? Ko tung ta uh ngei pai ta vo, gentehna bang i cihna e. Biakinn kiciam in ah, nai khat kiciam in nong tun lo uh ciang amah a lung hi maw? Pastor pen lungduai mahmah kul. Kei pastor sem nuam lo. Kei ka heh suak den. A hiang Pasian in ka sem nop lo hang 2010 a kipan senior pastor a ang koih. Kei lasa in hih banga khul sei in a tintan pia in nuamsa. A sawt khit teh ei ciah ziau lele. Tua pawlpi ah ei sawtpi om lo hi lel. Sawt lo. Kei biakinn pai leng ka heh suak den e. Pawlkhatte hun man kuan teng tung. Ina, hih banga pulpit tung ding leng pen ka lungduai het lo e. Ina, ka heh suak den. No, siapa pen a lungduai lua, ka pasal zong pen pastor ai ve. A pawlpi mi a kikhawm lote kiangah pai in, na dam uh hia, Topan thupha ang pia no, thu ngen ni e, ci. No bang ciang pai lo, inn ngak, ka lungsim sung. A inn uh a tai dih la hi lo a ma tawng. Pagu a sia khat tentan pia kai ve vua. ကျွန်တော်လည်း သင်းအုပ်ဆရာ စိတ်ရှည်တယ်မထင်နဲ့ တူတယ် အပြတ်ပဲ ci se. Piat mahmah ing ci. Bang a ya sia ka cih leh, hih dana ken ka pawlpi mite kaing tuai hul maw, tua ci hilh lel kai ve ci. Mang Sui, ခင်ဗျား အမေ မလာဘူးလား။ ဟုတ်ကဲ့ဗျ။ သားရဲ့အမေက ဝမ်းသွားနေလို့ပါဗျ။ Kicing huam thunget cianga thu ngen ta siapan, Topa Pasian, hih Maung Sui i a nu pen tuni in kikhawm lo. Pawlpi mi a dam lo teng Topa thu hong ngen ing. Tua sung panin ah Maung Sui i a nu zong a sung pai ci ahih manin ah, Topa Pasian aw, a sung a pai takpi leh na damsak inla, a sung pai lo ahih leh tun na paisak in. ကျွန်တော် အပြတ်ပဲ ဆရာမ ci e. Ka nuih zan a tua leh si, amen a kicih khit ciang a tua Maung Sui nu pen zesa hi tua kai ve. A inn ah hi ci keng. Hun man khit amau siate an ne EECC tu lengna khong om cianga a Maung Sui khat veng tai ke. Bel uh le ခင်ဗျား အမေ အခုသွားပြီမလား။ Tun pai ta ia na nu ci. Siapa aw, ka nu tun a sung pai taktak ta. thu hong ngetsak in, amah a kam a la lua, a nuai a la pai ahih ciangin ah, piang mahmah kei, thu nong ngetsak kei, zato tung ding gim lua ta. Aman thu ngen hi ven siapan. A pai taktak ken a paisak in. A pai leh la na damsak in ci. Khat veivei tua ci thunget nuam kai ve. No bang ciang pai man lo nai ua ci, inn ngak peuh ci. Ena, inn lam khawng hi leh, ua, Aussie khawng bang hi leh, khatvei ni tha kuan le uh dollar 100 ngah uh ai ve ei mite. Ena, no bang cia kikhawm lo, farm kuan ci se. Farm kuan le dollar 100, ni 10 cia dollar 5000 ci leng. Ne da lo maw. Ena, tua dan ena, i sum ngah dan. Tua pen tax piak kul lo e. Kumpi tax pia lo, ken ci kai ve. Jesu nangawn, Topa Jesu nangawn tax pia hi. Hih Jesu Pasian ta cin, thu gengen in tax pia kei le kiman di ven. Hi lo maw? Hih pa pen thu gengen Pasian ta hing ci amau tua tua i sa. Peter zu va pai o ua, ngasa va man inla. Tua a kam sungah nang a di le kei a ding tax kicing hi ci. Jesu zong officially amah sikan rule pen, law pen a zui ai ve. Ka ci ai ve. No kumpi tungah tax na piak kei uh le bel, ong tam le bel, na sum na dang uh a om ding lau ing ka ci le. Ua lawmte ka pai kik ciang siamah aw nong pai masak a na thuhilh pen thuak didek ing ci. Bang ai a ci. Sani ni ta thu ngen loin ka kuan le maw, sum ngah mahmah napin. A tua pen a sani kik ka tun ding ciang nat tun ziahziah ci. Ka sum neihsa teng khempeuh hih cia allergy maw, san zihziah in ah, zato a kilakna teng tawh a sum tampi dollar 4000, 5000 bang bei ci ai ve. Siavuanten a natna zongzong kum 40 bang phata mu zo lo. Na neu lai-ah na pianpih Sensi panah tua lung a kahto inteh ci. Sensi i thei a, i neu lai-a, ya a san zeizai om. Maw kum 40 val ta tua i neu lai-a, Sensi lung bang om lai di maw. Siavuanten tua hinteh a ci ci. Kei zong, tua le kisik inla na farm kuankuan na tax piak loh teng kisik inla aw. Paikhiatna Lai Siangtho sungah tui na dawn le na cidam dih uh cin. Hih tui thupha pen in dawn aw le ci. Thupha pen dawn. Kei om sung mahmah a Topan cidamna pia. Amen. Amen. I thugen koi ciang tung tai ta. Pengkul pawi. Phone la om lo. Hi ci dektak e. A tua hi cianga Joshua in a pawtpawt pengkul na zak uh ciang pusuak un ci ai ve. Pengkul na zak uh ciang Egypt gam panin ah, na innsung panin ah pusuak lian un. Za gige in a tute. Galten delh dih ai ve. Pawtpawt ci a tumtak cianga thakhat a amau tua a innsung pan pusuak khia. Tua banga a zat. Maw, paikhiat nadinga a zat. Tua ciang amau bang ci, a mai-ah hih zah a mi tam pen phone la om lo, pai vo, pai vo, nong pai ta uh hia cih ding om lo. Internet la om lo. A iang tua pengkul a zak ciang kithuthuak mahmah in paikhia uh hi ci. Amen. Pasian aw i zak le i mana i kizuih litlit ding hi. Thumanna hi ta ai ve maw. Follow, kizuih theihna hi ta. A cia amau a mai-ah a paikhol om ahih ciangah gal a om le zong, gal a om le a tumdan a tuam a laih ci ai ve. Pawt, pawt, pawt a cih le pen gal om ei, gal om ei, gal om ei cih dan e. Check kiging pah, a temteu maw, a bang maw cih dan e. A cianga, gualzawhna i thupha ngah bang lo khat maw, thupha ngah ahih le pen pawt, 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 sawtpi kai ci ai ve. Ena, tua pen a pawi khamna, a gualzawhna uh. Amau pen suna bangin paipih ci ai ta. Mei koih phot ni ei, zana bangin paipih. Meikuang. Na ihmut nop mahmah laitak bang cih ding. Pawt, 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 cih le pen. Pawt, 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 a cih le. Tho ta un, tho ta un. Tua mei a kikhin nak le a pai dih uh ai ve. Nang bangzah ta naksia mang khawng man. Kra, kra na ci hang. Tua mei khuampi pen a kikhin nak le pai dih hi ta mawk ai ve. Ihmu phot ning khangkhat, ihmu phot ning in ka thawte pai ning. Hi lo. Ihmut nop mahmah laitak tua mei a kikhin litlit nak le a vekvua a pai ding hi ta. Tua ahih cianga tua pawi a amau, sorry, tua adinga a zat mahmah uh gal om cih ciang a ginsakna, pai ding cih ciang a ginsakna, gal zo a cih cianga a zat uh, tho ding a cih cianga a zat uh, a cianga mana moh hong kia, maw, sa hong kia, sa duh a kap uh, tawmta vuo. Kikhop ding, ei inn lamah dak om hi ven maw, gospel i neihte, gentehna bang, dengdeng hileh, AG ci se uh ai ve inn lamah ten. Dengdeng ci leh AG ci. Cia, dengdengdeng ci leh ABM ci. Nidangah thei lo ka ABM a cih pen American Baptist Mission hin a tua pen kithei lo. A Tuiphum pawlpi ngiat pen en a ABM kisa kha e. Na, kitel lon. Deng, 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 a cih leh, ABM, ci na. A tua pen pong amau a tum ngei, regular amau i a tum ngei pen. Deng, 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 ai leh, gospel zin kinei tentan ding khong ciang. Deng, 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 sorry. Deng, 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 deng. Gospel sia kinei ei, cihna hi, ci. AG ko sing unau a te bang leh, a tum uh ciang. Deng, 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 a cih sasai nak leh gospel om a cihna. Tua pen ka veng a. Hih AG te mahmah dak a tum ciang sasai mahmah ci. Gospel om cihna hi ei. Bang hang i bang a nawh tum sasai nai vua a cih leh. Lawp tu ci nang a. Ci se ai ve. Na, Sihzang pau pen ken hoihsa mahmah. Lawp tu cihna hi ci e. Gospel hong pai in a, om nelnal lo ding cihna ai ve. Maw. Gospel pai thu ngah in en ihmut sansan ding cihna hi lo. Tentan kan i phone toktok ding cihna hi lo e ve. Gentehna maw. Gentehna e. Na. Ding, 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 a cih nak leh. Pengkul a kimut nak leh. Bang a. Attention. No, ngai ding, bangci kitum. Thumvei kitum maw, pawt, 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 kici maw. A tua ngai loin pengkul gin mialmual pong a, gal om, pawt, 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 gal om, a ci pen thei mialmual len, pai in na pai le na galpan bak. Ngawng tan thei. Ei, tua pen gal om cihna ei, a nawl lamah, ce, mipi lakah om ding. Amen. Gal om cihna, a gin a tuam. Pai ding cihna, ding ding, tho ding cihna a tuam. Min lungdam pawt, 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 dot, dot, ci in a tua pen. En, mana moh kikhet a di hinte ci lawhkhai toh peuh na pai dangdang le. Mi gualzo a lam ziahziah cih hi na, nang a pen lawhkhai tawh, pia aw Topa, pia ve maw Topa, tua teng kong thungetna pen kong thumna hong dawng aw Topa, hong hehpih aw. Miten Topa tungah lungdam ka ko ding, phatna biakna, ei pen ko zo mahmah, Topa Pasian hong hehpih in. Biakinn ah pawlkhat thunget ngai leng la kisa in ah, lungdam ko ke, i vekin lungdam ko biakpiakna nei ni e kici in pawlkhat, Topa aw, hehpihna tawh ka mawhna hong maisak inla, Topa Pasian hehpih in. Zing ciang thai ciangin a tua ka vai om ahih man lunggulh hong pia in. Lawhkhai tawh ei mana moh tawm ding a, ke lo e tua laitak. Mana moh ke lo. Bang hi ding? Lam ding hun a gin dan pen, pawt, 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 a cih leh ei zong a lam ding. Lungdam ko hun a ko ding. Amen. Tua danin a pengkul uh a tum dandan a ngai in a amau action hi ai ve. Tua leh ei hih thuciam lui ah ei tawh bang kisai tua? Maw, ei tawh bang kisai? Thuciam lui ah pengkul koi ah kizang ding? Sorry. Thuciam thak ah pengkul koi ah kizang ding? Koi ah kizang ding? Cik ciang. Pengkul tum na za ding uh hi ci ai ve. Ei zong za ding. Bang ciang? Rapture ciang. Tena bel ka kua dam lo mahmah in. No kuamah tung nai lo in ang hia ka tun a ling, a ling kei Topa Pasian a ci kei kai ve. Ua, ua lamah ka kua dam lua. Tun bel senpi in ah. Rapture ciang, van meitung tuangin vantung mite Topa Jesu tawh pengkul tumin. Amen. Pawt, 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 ci ding. Tua cianga, oh, guai ei, Zomi Agape Christian Church teng pai vo, Sia Pau in phone set nawn lo ding hi. Hello, kici man nawn lo ding. Mit phiat kalin ci ai ve. Na mit uh phe dih ni i met. Phe dia. Minute khat maw, second bangzah? Second khat zong hi lo. Ci sin vua le. Second khat zong la. Phek. Na pumpi pen hih a uih thei, a si thei. Maw, a mel hoih lo hia tangsiat a po khawng. Kei bang ka tangsiat tam lua e. Hia i sam a pulpul a hoih lo a kil liat luat khawng. Cheng. Hoih lo ding. Hoih lo ding ngaihsutna ven. Kei kimu ngei e khat vei. Kei kimu ngei hoih lua. Ci ziau di ai ve. Na kei bang gallbladder nei lo kai ve sinkha maw. A yang ka pumpi pen a kim lo. Pawlkhatte gilpeng nei lo zong om di ve maw. Galkapte pawlkhat bang gilpeng teng kilakhia. A kim lo a kici khempeuh kikhel ziau ding. Amen. Glorify body tawh change ziau ding. A teek kum 60 ya i nute kong mu pa lo nai ciang pra hoih lo ding i melte. Amen. Teek ci om lo. Kikim hilhial ding. Halleluiah. I samsan samkangte kilamdang lo ding. Maw, i khala kibang khin ding. Amen. Tua cianga na mawtawte uh kisam nawn lo ding. Koi a pai nuam ciu. Superwoman cih dan lai lo. Tua superwoman zong sawt lo lai e. Maw, galte lap lo lai ai ve, a lenlen na lamah. Lawmten, siamah aw, tua movie na en in ci. A mintami nu pen, a actor nu pen Jew, Israel minam hi ci. Superwoman cina, khat veivei ka manga kei zong superwoman sem e. Leng ina, nuam lua ka manga, naupang khawng, tui sung khawng. Topan ka tagah sanga orphanage ah naupang ong puak kik di le ka manga pen superwoman sem pahpah. Leng ziau, amau tui sung khawnga om, ken khawnga a ke dingte pen, ken la ziauziau in hun ziauziau. Leng thei ziauziau hi ngei. Nuam lua. A yang, a nuam lo pen bang hiam te, a sang pan ke leng nuam vet lo. I manga puk ke suk leng, i thawh ciang nuam vet lo. Na tua ci ngei uh hia? Leng in kei bang khat vei bang vanleng bup ken dom ziau. Ka han dan. Tua pen khulsei a Thai ong phian khem dokhate sakana khulsei ding, mite a suahtak ding Topan vision a ken dang tenga mi zawng ke a kahto ke in. Tua pen kei leng, superwoman dana kei leng ina, kei a gei a vanleng tunga khat khit khat koih ziauziau. Koih ziauziau, leng ziauziau, koih ziauziau, koih. Mi dim zihziah. Tua khit ciang amau a puan nin lua. Si khawng bang uih ina. Nin nya nua lua ai cianga a tua pen ka vanleng pen ka kha lo thiu ka cih le pen gunpi tuipi sunga kiphap. Ina, tua amau a cinin teng pen a sil dan ai ve. Ka mang nuam lua. Sil suk ziau. Ka cih leh siang ziau. A vek vua a puan ong kilah in viu ci lenpi e. A len pen ken ka khut tawh cia lenpi. Vanleng khat khit khat ken cia ka khut tawh lengsak e. E nuam lua aw. Thai ah khusei ding mi tampi suakta ding hi cina. A takpi a tua takah khangnote bang a amau hopeless in amau le mah a suicide ding khawng maw. A nu in a tapa pil lua a cih pen an amah an a pil lua hi lo ina. Taipan hi sign hi animation video en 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 ai cianga a tawpna cia Pasian om kei ci mawk ai ve. Cia amah le mah a ki-suicide dinga a kibawlbawl khangno tampi tak Topan suahtakna pia hi. Amen. Hina check cia tomno kal sung, mitphiat kal sung i cih pen manlang mahmah rapture. Pengkul hong kimut ding, Paul cih ciang vanlai a leng ni. Tua di ei tun a kingak ai ve. Amen. Thuciam Thak ah a etsakna pen bang hiam cih leh, hih pengkul pawi pen ei a dingah bang ai ta? Rapture. En tua leh i kha nuntakna, i nisim nuntakna ah nidangah thu i ngetnget hang i ngah theih loh a zekaite mitphiat kah manlang cihna ai ve. Amen. Ngah pahpah ding, piang pahpah ding. Kei ka nuntakna ah bang, tua setbing maw, bicycle kisam Zangkong ah zuzana ka kituah kik cianga, khuasung pana zuzana ka kituah ciang, setbing kisam ve aw, lam siausiau sang ka cih leh, ka lawmten bang ciang, nang tu hunah min mawtaw ngenin nang a bang setbing peuh hong ci ai ve. A kei a ding mawtaw zong kisam mah a hiang a mawtaw ka hawl thei nai lopi. Ena lo, tu liana kisam bel setbing hina, lawm aw Kawlpi a setbingte khan khak in ci kai ve. Zangkong a te ka et le hoih sa lo kai cianga. Tua pen Facebook ah suang kai ve. Crocodile bicycle ka cih leh amah tua dana om in, Zangkong ah om lo, hoih vet lo. Korea make, Japan make cin, hih ci liangluang in a sik ciang nuam sa lo, ken Kawlpi lam pana vai khang. A ta leh Facebook ah suang kai ve. Ka tasi maho taw, setbing tasi. Mawtaw ahi lo setbing ka cih leh tua pen that mahmah uh lawmte. A tua ni pen naute birthday hina, ka tagah naupangte market shopping paipih leisak. A ta leh phone hong set ka cin ka thungetsak. Siamah e, amah Facebook ah ka suan pen a khala, a san tawh, a eng tawh, papa khala tawh ai cianga aman a tampi a lei nuamsa. Siamah aw khat leisak ning hong ci. Aw le lungdam ei le Topan thupha hong pia hen aw cina phone sungah thu ngetsak. Tua leh ka lawmnu kiang, a setbing sum di zong ngah khin ing, hong khak ning ina, ngah ta ci Facebook ah na suang ing ei ka cih leh, mu mah ing e, tua se, tua cycle, tua se setbing peuh na suansuan hong ci, i zakna a tamtak ciang maw, hong zo pianpian ai ve. Hei ciangah a kisam lote zaza le paikhia ziau vo, ngai lo ding. Thu hoih lote, oh, skip, skip ziau ding. YouTube khong i de, i ette, i et nop loh hong pai ina skip in ci ven maw. A nidanga thei lo i ca en en i ca. Hong pai, hong pai kei ve le ka cih leh ka tanu, nu skip lecin a bang skip ding, hia mek ding. Ka mek le ei deih pen a laisai nuam lo mahmah. En ahi a mai-a te i et nop kei lopi skip. Tua hi cianga nang a ding, na kilam nading ahi lo, hong puksak ding peuhmah skip ziau ding. Amen. Ena, ka lawm in tua bang cih cih tak ciang ka lung hong nuam lo. Ai mah ve mate maizum huai lele cih khat mindset hong lut. Tua leh Kha Siangtho in bang hopih. Hei. Hei. Setbing khat nidangin na ngah dingin, ka tanu, setbing khat nidang na ngah dingin bang tanvei thu na ngen a, a cih leh, hong hopih hong cih ciang, ka ngaihsut ciang Lai Siangtho sang ka kah a, kum khat le kha kua bang thu ka nget, ka second year first semester a ngah pan kai ve. Tuna ni bangzah, tuna ni bangzah ngak kha na hiam hong ci. Aw Topa, 24 hour. Nidanga ka nuntakna ka pianthak cila, kum khat le kha lang ci leng, kum khat le kha guk maw, ngak kha. Tune setbing khat ngah nading bangtan ngak kha, 24 hour a Pasian in hong pia. Manlang zaw hi lo hiam cin. Aw Topa, sorry peuhmah ei, lungdam lua ing ci, lungdam ko kik hing. Amen. Na thuphate hong manlang zaw ding a cihna hi. Amen. Na step khat, na level khat khang ta ding cihna. Amen. Nasepna apply le zong, aw, kha nih kha thum teng kizasak lo, tua nipi sung a hong kizasak kik pah ding. Amen. Na lunggulhte Topan rapture thupha i cih pen manlang mitphial kal thik cihna hi ci. A ciang nam khat in ci leng, tua pengkul aw attention cih pen Pasian aw zakna cihna hi. Amen. Topan bang ci, ka tuute aw ka za, ka thei a, amaute in zong ka aw a thei hi ci. Amen. Pasian aw na zak kul, na mang sungah, na takah Pasian ta na hih leh tua level hih step i tun cianga Pasian aw za thei ta. Amen. Topan hih sem ding sem lo ding cih pen hia, hei, no, no, tua ci, tua ci hong cih pah lo hang na mangah hong lak ding hi. Amen. Na feeling ah hong hopih ding hi. Pasian kammal tawh hong hopih ding hi. Amen. A tawpna, a tawpna ah biakbuk, oh sorry, siampi pawi nih cian lai maw, man dekdek. Siampi pawi maw, siampi pawi. Siampi pawi cih ciangah tua hun lai amau siampite, tun ei huna pastorte maw, pastorte. Tuate adinga pawi amau bawl uh ahi ve. Inah koi teng a hiam i sim nading en suk ni ei. Meihal biakpiakna note. A ni in a khat peuh a sem mite kahto lai. Kahto lai. Buk pawi ma ai ve, buk pawi ma a tungah 30 le ei Zolai ah siampi dan om lo mate. Bangzahna a om a? 20na maw? Aw, he, he, he. Siampipa in note mai-ah vei a bia. Aw, tua hi lo. Tua pen an pal. Hena, Kawl lai-ah hong en ning maw? Kawl lai-ah a neu bangzahna hi dih hiam cih leh. Hih takah bel dama pue ci ai ve. Puzaw taga mi phim puzaw maw, dama pue. Thaura pia pue mia. Chum palung khe. Tua pen 40na pen. Chum palung khe te te mia te ro pue. Tekani pue. Na en kik un la maw, na en kik un la, siampi pawi, hih takah, a neu, ei Zolai lian a bel, a siampi pawi lian a om lo in a, Sabbath cih bek a ki-at ai ve maw, dama, dama pue. Aw, he. Pathama ni kang mun to titi sum palum. Tin do phia. He. Thaura phia. Si do nai khona ye palung shun lan chin piu cha mi. Thu pue ku tanit. Ta cheng khona ye palung thaura bu pue kham mi. Tin do miu sin set sang ya mi. Thu pue do ku tatama la nai khan yu ya, khan ya cha mi, i te i la miu ta do di, e ka tu pi ma no sang to a kha, ti khen mia tua pen, 43 pen, te do pue, te keni pue maw, a tunga pen siampi pawi, ni sagih sung tawntung suam paluan ci, tua ni sagih sung tawntung a mai-a, pawi a biakna tau a hihsa teng khempeuh, Israel mi khempeuh ni sagih sung buk sungah na teng dih, tua pen biakbuk pawi a tunga 40na maw? 40na hi lo lai, a tung lamah hi lai. Singhiangte tawh ahi pen biakbuk pawi. Hong hi ci gen ziau ning in ah. 42 pen na khat biakbuk pawi. Hiah 38 ah puzaw taka ci. Puzaw taka maw? Puzaw taka. Dama siwi chin. Amau hiah Kawl lai bel dama pue. Manglai ah. Manglai ah kithei inteh. Ina, hih ci gen to ni ina. Siampi pawi, amau dena siampi ci, an pal pawi, hih cianga siampipa kiang paipih unla, siampipa in hong tawi ding ina, hiah hong vei ding ina, hih pa, hih pen, hih nu hih pa i an pal hi ci a, pulak ding hi ci, a siampi om ai ve, a pastor maw. Tua hi cianga, tuate a dinga ci. siampite adinga pawi ni sagih bawl un ci. Hih Kawlgam bangah en leng amau hih bongkatheing ci ai ve. Tua amau pawi bawl in ah, tua bongkatheing a sum pen, sumdalte pen hih kei in, tua a ngah khempeuh a phungzi ciang, a phungzi sang paipuan, a lukolte khempeuh uh pia ai ve. Tun Zangkong ah Minister Day kici. Ei theih nop ding, Minister Day. Minister Day cin tua ni-a sum kikhon khempeuh hih pawlpi ah sia kua za om, pastor bang za om, tua teng amau kihawmsak. Ina Thuciam Lui sungah tua ni-a a paipih khempeuh pen siampi pawi ci-in ah siampite ading pia hi ci. Tuni siampi i cih pen ei Thuciam Thak ah bang, ei adi bang kisai hiam cih leh, Peter zu a lian 2 a neu 9, note, Peter zu masa maw, Peter zu sungah bang ci hiam cih leh, siampi dinmun na hi uh hi. Jesu singlamteh tungah hong sih tak ciang, siampite bek a lut theihna hih puandal pen kibal in ah, a siangtho mun pen a kuamah tek kilut thei ta ai ve. Amen. A cihnopna ah, a kuamah peuh Lai Siangtho sim thei, a kuamah peuh Pasian aw za thei, a kuamah peuh direct Pasian tawh connect thei cihna hi. Amen. Pasian aw za ta ding, a siangtho pen munah Pasian mu thei ta ding. Mate a lian 5 ah lungsim siangthote in Pasian a mu ding hi ci. Nang Jesu biabia in, Pasian phatphat in, Pasian bia in, thu um mi na hih zawh kum bangzah Jesu na mu ngei hiam? Kawlte gupna thu ka gente zawng lua, a mittaw in ah, gen in ah, Jesu gumpa le honpa sang in ah, a tua leh, "Siamai e, Jesu la tua re," ci. "Jesu hong pai, Jesu ka mu," ci ai ve. Tapidaw i suah zawh kum 10 bang maw, Jesu i mang nangawn ah a man ngei lo zong om ding. Na lunggulh le mu ding nai ve. Amen. Amen. Topan kei ka nuntakna Pasian thupha, kum 11 a piangthak, 12 a tui kiphum naupang ka hi a, 13 a Kha Siangtho sang. Jesu mu ngei. Amen. Jesu ka mitkha ah zong mu ngei. Hih bang dan a ka ai, hih ka leitung mit tawh zong hong musak ngei. Khatvei ka muh pen ka nuntakna tai tampi thuak zawh nading hatna ngah hing. Amen. Jesu mu ngei tampi tak hih, ka kha tate maw, gupna thu ka genpih piangthakte tampi in ah, amaute ci pang. Tuni hi a mimal sim, Jesu i khatvei a lawnte pen i nuntakna tai tampi, Pasian khatvei hong lawn pen i nuntakna ah tampi kikalsuan zo hi. Amen. Topa hong hawh in, Topa hong pai in, hong pai in. Maw, Mangla zong ai me. I want to see. Kam hong mu nuam ing, kei zong la phuak, Nipi ni ciang hong san ing. Hong mu nuam ing, Topa na maipha. Topa hong mu nuam ing. Hong mu mu nuam ing. Amen. Amah hong khoih zong ut ing, ken zong khoih nuam ing. Amen. Tua zah in i lunggulh hiam? Siampi i cih pen Pasian aw a zate ahi ve. Mipi khempeuh ading amau biakpiakna a bawlte. Thuciam Lui ah kuamah tua a siangtho pen ah lut thei lo. Amah bek mah lut thei. Amah zong mawhna a bawl leh tua siangtho pen ah a lut leh si ahi ve. A siangtho pen ah a lut leh si lian, beu, tuk. Tua leh si leh bang cih ding, tua a luang koici lak ding? Siampite i khe ah khau kikhih ahi ve. Khau kikhih in ah, a ging ding, ring ding ah maw. Amah, hih ciah a pai ciang, kling, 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 ching, ching. Amau tua khau pen a upate hi lo dia. A ua, a te dua, tabernacle i pua pan a amau ngai ahi ve. Siampipa pen na semsem. Hiah a khe tangsak ahi ve. A tatsak kei leh lawmten kai di ven. Amau ngai in ah, gingging, a gingin lai teng siampipa a hing cihna ahi ve. Na semsem ei i lawmpa. Semsem, semsem. A man ciang a, tua dan. Hih nu hih pa a ding mawhphelhna a lut ciang a, gentehna ngai uh in ah, a gin mahmah nawn kei leh, amah zong khat peuhpeuh mawhna bawl ahih ciang a, tua pukin si. A sih ciang a tua a siangtho pen ah kilut thei lo. Siampipa zong si hi ven, nang zong va lut lecin si ding. Hi lo maw? Amah a court thum om ai ve. Mipite omna, holy place, holiness place ci-in ah. Tua a holiness place nang va lut lecin nang zong si ding nai cia, kilut thei lo ai cia, tua cia khau tawh kai in ah tua a luang pen kilakhia ai ve. Tua dan Thuciam Lui a, Thuciam Thak a ciang a, tua a dalna uh puan maw, dalna puan pen Jesu singlamteh tung ka zo zo hi ci a awt cia, kikek ta. A kua peuhpeuh lut thei ta. A cihnopna, Jesu sisan hanga direct Pasian kianga, Pa aw, Topa aw, Pasian na muh nop leh zong kimu thei ta. Amen. Mosi in Pasian a muh nop hang nong mu thei kei ding hi. Ahi hang hiah ka pai phei na mu ding hi. Pasian i nung bek mu ai ve. Ahi hang tun na lunggulh leh nang Pasian mu thei ding. Ken Pasian mu thei ding. I mu nuam hiam? Amen. A lawn i ut hiam? Siampi pawi i cih pen Pasian aw za, face to face Pasian tawh kihona. Ni khat Jesu ka khan ah hong pai ai ve. Hong pai. Zingsang cianga ko zuzana inn ai ciang floor nga bang om a, kha hong kai un. Siamah, pawlpi mite hua a cina ci. Aw hi maw, cin ka sam teng tumin kei zong pai dinga cia ka kong hongin ka pai leh. Ua, ka thungetngetna, ka lupna gei-a ka thungetngetna, Topa Jesu na ding mawk. Ka hi ci et leh Topa Jesu dingin kong zui thei dia hong ci. Ha, tua cianga kong zui thei dia hong ci. Kei kia Jesu kihel lo a, cina thungen dia a pai sawm. Pasian hopih masa lo a, a pai sawm biaibuai kai ve. Ka kong khak kik. Topa Jesu aw, nang lo tawh ken kua cidamsak ding ka hia? Kap in bang teng ci thei nawn keng. Ka pu suah le nai 10 bang na sa, nai 6 le lang khawng khuavak philhphelh a, ka siamah nu na kha hong kai hong sak. Amah hong kah tun, leng lakha na a hong ngakngak hi tuang. Khitui luang. Pasian tawh kiho. Ka man cia kong ka hon le nai ka et le nai 10 le lang na sa. Oh, sorry mahmah ei siamah, tun pai ni ei. Jesu'n kong zui thei dia hong ci mawk. Ken amah hopih lo a pai biak buak sawm. Jesu mu ngei zel kai ve. Ka neu lai-a kum 16 ka phak la ka cina lua. Dam thei lo. A le Topa Jesu hong kumsuk in ah, a khut ka awm ah nga. Ka tanu tho inla dam ta ci ei. Keima gupna thu teci na pang o. Tua a kipan ka blood test tua natna om nawn lo. Inn lam pen singlak suangtum na kisem lua ai cianga ngetphia a cih maw. Ka ci ling in ah cina zel. Tua om nawn lo. Amen. Jesu face to face a a kimu thei hi. Na lunggulh nang le lungsim siangtho ten Pasian a mu ding hi ci. Amen. A tawpna ah sia biakbuk pawi. Dena 40 pan sim ni ei. Biakbuk pawi maw. Ka le, 40 pan sim. Note in a ni masa ni-in singkung hoih gahte, nisuhiangte, a teh tampi singhiangpite le te la-in Topa na Pasian uh pahtawina ni sagih sung pawi na bawl ding uh hi. Note in tua pen kum simin ni sagih sung pawi-in na nei ding uh a, note khang tawntungin ngeina khatin hih tawntung ding hi. Note in kha sagihna sungah na bawl ding uh hi. Note Israel mi khempeuh ni sagih sung buk sungah na teng ding uh hi. Tua pen keimah in Egypt gam panin amaute paikhiatpih lai-in Israel mite buk sungah ka tensakna thu note suan le khakte in na theih nading uh ahi hi. Kei pen Topa na Pasian uh ka hi hi, a ci hi. Halleluiah. Topa in ah ni sagih ni a cin ciangin singhiang hoihte la unla, maw, buk bawl un ci, buk lam unla, tua sungah ni sagih om un ci ahi ve. Kha sagih kha in na hih ding uh hi ci. Kha sagih kha bang kha ahi ta? July. Kha sagih kha sima hih danin na bawl ding uh hi. Tua pen na khang tawntung vuah na ngeina bangun na nei ding uh hi. Hih tawntung ding cihna ahi ve. Inah singhiangte la ding, singteh buk i mu ngei hia? Singteh buk mu ngei teng khut lam. Mu ngei lo maw a dangten. Singhiang hih singkung singhiangte la ding inah buk bawl ding. Tu kha bang hileh ei a di baih ding ahi a, hi ta la om lo a maw. Buk bawl ding inah na inn sungah, na inn sung pan paikhia ding. Tua sungah ni bangzah om ding? Ni sagih sung om ding ci ahi ve. Tu dong Jew minamten, Israel minamten, koikoi ah, hih America ah zong maw, July kha khua a dam hia hia? Oh, phadaw mai ve mate. Nuam lua maw. Oh. Pasian in hun lem gelsak ahi ve. Tu kha bang hileh khua dam lo di ven maw. A yang Aussie bang khua dam mahmah. Khua dam lua July kha. Tua a om omna uah a gam vua ciah kik ahi ve. Hih pawi bawl ding. Tekkani puai ci. Biakbuk pawi ci inah tua pen Pasian bia in. Tua a mai-ah pawi khempeuh hih Paisan pawi, anlum pawi, tua pawi guk khempeuh a veka Pasian mai-ah lui inah a bawlsa ngei teng uh hi. Pengkul zong tua ni-a tum uh, pawt, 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 a namnam a tuamtuama tum uh, a veka tua ni-a pawi a kici khempeuh hi inah tua pen biakbuk pawi in ni sagih sung tawntung singteh nuai-ah, buk nuai-ah om uh hi ci. Mihau hitaleh, mizawng hitaleh, liangko kikim inah om cihna ahi ve. Bangzah ta ahi inah a hauh hang, tua pen Pasian zahtakna tawh amau paikhia inah. Pawlkhatte a gam vuah a ciah zawh kei uh leh gam sungah pai uh inah hi uh hi. Tu dong Jew minamte i ahi thu uh hi. Amau tua ahi kei leh ci ahi ve. Lai Siangtho a maw, sim kik leng bang ciam cin. Tua biakbuk pawi ahi lote a suan a pal kihamsiat ding hi ci ahi ciang amau Pasian lau mahmah. Bang hang hiam cih leh hih thu a bawl nading thu pen Egypt gam pan Pasian in a paikhiatpih ka hihna thu na tu na taten a theih nading uh, biak singteh nuai-ah om ngei cih a theih nading uh tua na bawl ding uh hi ci. A cihnopna, Pasian hehpihna mangngilh ngei lo ding cihna ahi ve. Amen. Pasian inah hong paipihnate mangngilh lo ding a cihna hi. Amau Jew minamte tua pen a tangthu hi. Tua leh ei thuciam thak a bang, biakbuk pawi i cih pen tua a siangtho pen kilun Pasian i maitang kimu thei ta. Biakbuk pawi tua ni ciang a khut pawn ka len ding a ci ahi ve maw. Jesu i khut mate kilen thei ta ding. Amen. Jesu maitang kimu ta ding. Vantung gam i tun khit maw, vantung gam i tun khit, liangko kikim, mi khempeuh kikim, van thak lei thak a et, New Jerusalem a etsakna hi ci. Amen. Tua biakbuk pawi pen kha lamah i nuntakna ah Pasian aw zong za thei ta, Pasian zong mu thei ta, Pasian sungah bek nungta a cihna hi ci. Tuni i pawipi sagih, tua leh ei, kei, koi ciangah Paisan pawi a kham lai maw? Silngo sawh lo ah, kei ci ni ei, i tawp nadingin ah Pasian pawipi nam sagih teng ci ni ei. Pasian pawipi nam sagih teng, khat, Paisan pawi, nih, silngo sawh lo anlum pawi, thum, bang ai ta? Anpal pawi, li, Pentecost pawi, nga, pengkul pawi, guk, siampi pawi, sagih, biakbuk pawi. Tun kei koi ciangah tungta ka hiam cih maw, ki-en in ah, kimu in ah, Jesu Paisan pawi, etsakna Jesu sisan, silngo sawh lo an lum pawi, siangthona, Pasian kammal sim den ding, a siam lua e, PowerPoint in hiah na an pal pawi pen Jesu tawh tho khawm, si khawm cihna, Pentecost pawi pen Kha Siangtho sanna, Pengkul pawi pen mi siangthote kilakna rapture maw. Tua ciang Siampi pawi pen Pasian aw zakna, biakbuk pawi pen Pasian sunga nuntakna. Topan mimal sim a thakin ah a ka pe pawlpite bek tham loh tuni a za a ngai mimal sim tung hih kal sagih bangin i nuntaknate hong picingsak ta hen. Amen. Eite zong Pasian in ah a picing dinmun, a aw a za ding dinmun, ama sungah nungta ding dinmun hong deih hi. En zong na khat peuhpeuh grow up ding kideih, a khang ding kideih, paak na suan ciang, singkung na suan ciang, hong khang thei mahmah kei leh zong nang na lungkham ding. Pasian in zong nang le kei pen a khang cingto ding, gahpha a gah ding, ama aw za ding, amah tawh kibang ding. Amen. Lai Siangtho sungah Jesu lungsim neite ci ahi ve. Amah tawh a kisun dia hong bawl ahih cianga a kisun dinmun Topan deih hi. Mimal sim Topan thupha hong pia ta hen. Ok, themvei minute 5 sung maw. Break pang ni na zun suakte zun tha. A suak lote bel tut theih maw. Hin, a yang a suak lote dong pai un la. Den ciang pusuak them thum lo ding. Tua hi a. Tua hi na, break minute 10 sung maw. Tu nai bang za sat, nai 4 sat dektak maw. Nai 4 lian in a kipan kik ding. Tua manin a tui duhte tui dawn, ya, tui bung ong lei sese, wate tui om mai ven ma tawh. Ok, tun break ci pang ni maw.